wahulan ora utawi tetepe ya abdun iku ya sudu nutupi ya bako hu ing ya abdun anfana ihi saking lebure ya abdun yuwati ngawehi ya abdun kula zikistin ing saban-saban kang anduene bagian kistohu ing bagiane ye zikisti kistohu ing bagiane ye zikisti wa yuwafi lanu khani yasi abdun kula zihakin ing saban-saban kang anduene hak hakohu ing hake yezihan wa qad qala hikmah salajengna kadieu sana wa qad qala lan teman-teman wis ngucap wis ngandika sapa Abu Bakrin Sayyid Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu As-Siddiqi kang akeh jujure Rodia muga tilar bendu sopo Allahu Allah anhu saking ya Abu Bakar Siddiq amin li Aisyah takadwe Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha lama nazalat ing dalam samang-samang saturun opo baro'atuha lulu bare ya Aisyah minal ifki saking minal ifki saking tuduhan kang goro minal ifki saking tuduhan kang goro ala lisani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ing atase lisane Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Shalla muga parin rahmat sapa Allah alaihi ing atase Kangjeng Nabi wasallam lan muga paring kaselamatan ya Allah ing Kangjeng Nabi amin ya Aisyah tu ing lafad ya Aisyah tu tadi kola ya Aisyah tu ing lafad ya Aisyah tu maknane ya Aisyah tu he Aisyah mana uskuri itu syukuran sira wedon Rasulullah ingkang jeung Rasul sallallahu alaihi wasallam shalla muga paring rahmat sapa Allah barokah tabaruk shalla muga paring rahmat tilogatan sapa Allah alaihi ing atase Kangjeng Nabi wasallam lan muga paring kaselamatan Allah ing Kangjeng Nabi jadi iya Kangjeng Nabi mah faqalat maka nulingan dikaya Sayyidah Aisyah wallahi la ashkuru ing lafad wallahi la ashkuru maknane wallahi demi Allah la ashkuru ora syukuran ingsun illallah angin ing Allah dalam nuduhaken ha ing Sayyidah Aisyah sopo Abu Bakrin Sayyid Abu Bakar radhiyallahu an alal makomil akmali ing atase makom kang luwih sampurna makomil bako nyatane makom bako makom tetep al muqtadi kang ngajurung li isbatil asari kadue natepaken piro-piro makhluk wa qad qala lan teman-teman ngandika ya Sayyid mana Allah wa qad qala lan teman-teman ngandika Allah ta'ala hale maha dukur ya Allah anishkurli ing ayat anishkurli maknane anishkurli yenta anishkur yenta syukuran siro li ing ingsun wali walidai kalan kadue bapa biang siro
wali daikalan kadue bapa biang siro. Wa qala lan ngandika Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yaskuru ing lafad la yaskuru manane Allahu wa rasuluhu alamu bihaqiqatil murad. La yaskuru ora bisa syukur Allah ing Allah sapa man wong, la yaskuru kang ora syukur yesi man anasa ing manusa. Wa kanat lan ono ye Sayyidah Aisyah, hiya tegese ye Sayyidah Aisyah, fi dzalikal waqti ing dalem mangkono waktu iku mustolimatan kang kakerem an syahidiha saking nyakseni ne ye Sayyidah Aisyah, goibatan tur kang samar anil asari saking piro-piro makhluk. Falam tashhad maka ora nyakseni ye Sayyidah Aisyah illal wahida angin ing dat kang maha tunggal al qaharo tur kang maha maksa. Hikmah salajengna inna qurratal aini satuhune kabungah netra, penglihatan yang indah, penglihatan yang menyenangkan, bisyuhudi kalawan nyakseni iku ala qadril ma'rifati tetap ing atase ukurane ngaweruhi bil masyhudi kalawan kang den sakseni, kalawan kang den sakseni. Nyatane Allah fa rasulu maka utawi Rasul sallallahu alaihi wasallam iku laisa ora nono apa ma'rifatu ahadin ma'rifate wong suwiji iku ka ma'rifatihi tetep kaya ma'rifate ya Rasul, iku ka ma'rifatihi tetep kaya ma'rifate Rasul. Falaisa maka ora nono apa qurratu ainin pangbubungan netrane iku ka qurratihi tetep kaya pangbubungan netrane Rasul. Wa inna ma kulna lan angin pastine ngucapaken kita inna qurrata ainihi ing lafad inna qurrata ainihi maknane inna qurrata ainihi satuhune pangbubungan netrane ya Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam keheula iku fi sholatihi tetep ing dalam salate ya Kangjeng Nabi bisyuhudihi kalawan sabab nyakseni ne ye Kangjeng Nabi jalala masyhudihi ing kaagungane kang den saksi aken dening Kangjeng Nabi, jalala masyhudihi ing kaagungan kang den sakseni ne dening Kangjeng Nabi. Li'annahu karena satuhuna ye Kangjeng Nabi iku qad asyara temen-temen wis isyarah ye Kangjeng Nabi ila dalika maring mangkono ye syuhud bi qaulihi kalawan pangandikane Kangjeng Nabi fi sholati ing lapad fi sholati walam yakulan orang ucap ye Kangjeng Nabi bi sholati lafad bi sholati id karena huwa utawi ye Nabi sallallahu alaihi wasallam iku la takiru ora
ora senang tina kuroh ain iku la takiru ora senang opo ainuhu netrane Kangjeng Nabi bi ghairi rabbihi kalawan liyane pangerane ye Kangjeng Nabi wa kaifa leres wa kaifalan buhale kaya opo wa huwa hale utawi ye Kangjeng Nabi iku ya dulu nuduhaken ye Kangjeng Nabi ala hazal maqami ing atase ikilah iki makom wa ya'muru adinya wa ya'muru kan di sisina yang ngalogat di sisina wa ya'muru lan marentah ye Kangjeng Nabi man ing wong bihi ya wa ya'muru bihi man siwahu itu wa ya'muru lan marentah ye Kangjeng Nabi bihian mana pada mana sak jam 5 ngalogatung ku pan ek tamat mana wa qad qala wa qabi balillahi ya man siwabi qali mana di dinya idhuwa qad asru inama qul inna bi salati bi suhudi ya wala anau qad asbi qali walam yakun wa ya'muru bihi gitu man siwahu gitu ya wa ya'muru lan marentah ye Kangjeng Nabi bihi kalawan ieu nu atas sana bihi kalawan ieu mana wa ya'muru lan marentah ye Kangjeng Nabi bihi kalawan ieu makom man ing wong siwahu kang saliyane ye Nabi gitu. Wa ya'muru lan marentah ye Kangjeng Nabi kalawan bihi kalawan ieu hazal makom kadinya man ing wong siwahu kang saliyane Kangjeng Nabi bi qauli kalawan pangandikane Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubud ibadah sira Allah ing Allah kaanaka kaya satu sira iku taro ningali sirahu ing ieu Allah wa muhalun lan iku kang mustahil ayyara utawi yen ningali ye si man hu ing ieu Allah wa yashhada takdir mah wa ayyashhada jadi ayyara atau kana yaro wa yashhada lan nyakseni ieu man mahu sumertane Allah siwahu ing saliyane Allah fa in qala maka lamun ngucap sapa qailun wong kang ngucap qad yakunu ing lafad qad yakunu manane qad yakunu terkadang ono apa qurratul aini pangbubungan netra iku bisolati tetep kalawan salat li ana karena satuhune ye salat iku fadlun kapunjulan minallahi saking Allah wa barizatun lan kang metu lan kang zahir min aini minatillahi saking zat kanugrahaan Allah ta'ala hale maha dukur ya Allah fa kaifa la yafrahu hale kaya opo ora bunga ye si man biha kalawan ye salat wa kaifa la takunu lan buhale kaya opo ora ono opo qurratul aini pangbubungah netra iku BH nah jadi BH itu geus turun iku biha kalawan ieu salat wa qad qala lan teman-teman wis ngandika sapa Allah subhanahu wa maha suci Allah wa ta'ala lan maha dukur ya Allah
kul bi fadlillah ing lafad kul bi fadlillah maknane kul ngucapaken sira bi fadlillahi kalawan kapunjulan Allah wa bi rahmatihi lan kalawan rahmat Allah pabidzalika maka kalawan mangkono mazkur saking fadlillah wa rahmatihi falyafrahu maka becik bubungahan ye mukminun kena insan higae manusia falyafrahu maka becik bubungahan ye insan fa'lam maka ngaweruhi sira itu benar anal ayat tak kadinya satu ne ayat iku qad au ma'at teman-teman aweh isyarah ye ayat ilal jawabi maring jawaban liman kadue wong tadabbaro kang ngangen-ngangen ye siman sirul khitabi ing rahasiane cacalatun id karena qala wis kandika sapa Allahu Allah benar kadinya id qala Allahu ta id karena pabidzalika falyafrahu id karena pabidzalika falyafrahu id karena pabidzalika kalawan mangkono mazkur saking fadlillah wa rahmatih falyafrahu maka becik bubungahan ieu mukminun ek umat wa maqalalan orang ngandika Allah fabidzalika fafrah ya Muhammad ing lafad fabidzalika fafrah ya Muhammad manane fabidzalika maka kalawan mangkono fadlillah lan rahmatih fafrah maka bunga siro ya Muhammadu he Muhammad kul ngucapaken siro lahum kadue ieu umat falyafrahu maka becik bubungahan ieu umat bil ihsani umat insan ge mukmin bil ihsani kalawan gawe bagus wa tafaduli lan kapunjulan wal yakun lan becik ono opo parhu kabunga siro anta tegese siro iku bil mutafadili tetep kalawan dat kang parin kapunjulan iku bil mutafadili tetep kalawan dat kang parin kapunjulan kama kola kaya oleh wis kandika sapa Allahu Allah taala hale maha dukur ya Allah fil ayatil ukhra ing dalam ayat kang weweneh kulillahu ing lafad kulillahu maknane kul ngucapaken sira Allahu jeung ayat salajengna Allahu anzalahu ing lafaz itu perlu kita Allahu utawi Allah maka akan sira maring ayat sabanjure Tumazar maka kari-kari ninggalaken sira hum ing ieu umat fi khaudihim ing dalem silulupane ye umat yal abuna hale pada amengan ye umat ik masalah jeung terakhir itu pangais bungsu ya pangais panjang kene anasu utawi manusia fi wurudil minani ing dalem tumekane piro-piro kanugrahaan fi wurudil minani ing dalem tumekane piro-piro kanugrahaan iku ala salasati aksamin tetep ing atase telu piro-piro duman
farihun sawiji wong kang bungah bil minani kalawan piro-piro kanugrahaan la min haitsu muhdiha ora saking sakira-kira kang parin ieu minan la min haitsu muhdiha ora saking sakira-kira kang parine ieu minan wa munsyiha lan kang nyukulaken deneng minan wa munsyiha lan kang nyukulaken deneng ieu minan walakin tetapine biwujudi mut'atihi kan lain kawin mut'ah biwujudi mut'atihi kalawan tinemu kasenangan biwujudi mut'atihi kalawan tinemu ne kasenangane ieu farih fiha ing dalem ieu minan fiha ing dalem ieu minan fahadza maka utawi ikilah iki farih iku minal ghafilina tetep setengah saking piro-piro wong kang lali kabeh yasduku ambeneri alaihi ing atase ieu farih apa qauluhu ta'ala pangandika Allah ta'ala hatta iza farihu lafad hatta iza farihu farihu sulasi mujarrad soalna simai hatta iza farihu malah tatkala bungah ye si kaum bima kalawan barang utu kang den tekani ye kaum akhodna maka ngalap kita hum ing ieu kaum bagtatan kalawan sanalika kalawan kaget kalawan sanalika wa farihun lan wong kang bungah nu kadua ayeuna wa farihun lan wong kang bungah bil minani kalawan piro-piro kanugrahaan min haitsu annahu saking sakira-kira satuhune ye si farih iku syahida nyaksen ieu farih ha ing ieu minah ha ing ieu minan minnatan ing kanugrahaan miman saking zat arsala kang ngutus ieu man ha ing ieu minah wa nikmatan lan ing nikmat miman saking zat ausala kang wis nepungaken ieu man ha ing ieu nikmat yasduku ambeneri alaihi ing atase ieu parih nu kadua yasduku ambeneri alaihi ing atase ieu parih apa qauluhu ta'ala pangandika Allah ta'ala kul bi fadlillahi dulu lieur lapar kul bi fadlillahi ayat kul bi fadlillahi maknane Allah wa rasuluhu alamu bihaqiqatil murad kul ngucapaken sira Muhammad bi fadlillahi kalawan kapunjulan Allah wa bi rahmatihi lan kalawan rahmat Allah pabidzalika maka kalawan mangkono fadlilan rahmat falyafrahu maka becik bubungahan ieu umat huwa utawi ieu zalik mana iku khairun leuwih bagus mimma tinimbang saking barang yajma'una kang pada kukumpulan ye si umat ing ma yajma'una kang pada kukumpulan ye umat ing ma ayeuna nu katilu wa farihun lan wong kang bungah billahi kalawan Allah azza kang maha gagah ya Allah wa jallalan maha agung ya Allah masyagola ora nungkulaken hu ing ieu pari
minal minani saking piro-piro kanugrahaan opo zohiru mut'atiha zohire kasenangane yeminan opo zohiru mut'atiha zohire kasenangane yeminan wala batinu wala batinu minatiha itu ya lan ora batine kanugrahaane yeminan bal balik tak syakola nungkulaken hu ing ieu pari opo anadru ningali ilawahi maring Allah. Aduh keur lapar suara ditarikeun saleng-leng lieur ilallahi maring Allah ta'ala hale maha dukur ya Allah amma saking barang siwahu kang saliyane Allah wal mana an-nadrunya wal jam'u bentar wal jam'u lan ngumpulaken alaihi ing atase Allah wal jam'u lan kumpul wal jam'ulan kumpul alaihi ing atase Allah fala yashhad maka orang nyakseni ye si pari illa iyahu angin ing endi-endi Allah yasduku ambeneri alaihi ing atase ye pari opo qauluhu ta'ala pangandika Allah ta'ala hale maha dukur ye Allah kulillahu ayat kulillahu maknane kul ngucapaken sira Muhammad Allahu utawi Allah iku kang nurunaken gitu sumazar maka kari-kari ninggalaken sira hum ing ieu makhluk fi khaudihim ing dalem silulupane ieu makhluk ya abuna roh lieur hale pada ameng-amengan ieu makhluk kasabaraha ieu nak terakhir pangis bungsu aduh wa qad auha lan teman-teman parin wahyu sapa Allahu Allah taala hale maha dukur ya Allah ila Daud maring Kangjeng Nabi Daud alaihi salatu wassalam ya Daud he Nabi Daud kul ngucapaken sira li siddiqina kadue piro-piro wong kang ahli bener kabeh bi kalawan ingsun fal yafrahu maka becik bubungahan ye siddiqin wa bi dzikri lan kalawan zikir ing ingsun falyatana maka becik senang-senang ya sidikin wallahu utawi Allah di launan sorana rada lieur ditarikeun saep baterena we wallahu utawi Allah taala hale maha dukur ya Allah iku yaj'alu anda diaken Allah mana farhana ing kabungah kita wa iyakum lan ing endi-endi sira kabeh bihi kalawan Allah wa biridho lan kalawan ridho minhu saking Allah wa ayaj'alalan yenta anda diaken Allah na ing kita min ahlil fahmi saking ahli faham anhu saking Allah wa ala yaj'alalan lan muga yenta ora anda diaken Allah na ing kita minal ghafilina saking piro-piro wong kang lali kabeh amin wa ayas lakalan yenta ngambahaken Allah bina
ing kita sedaya maslakal mutakina ing enggon ngambahe piro-piro wong kang takwa kabeh. Amin. Bimani kalawan kanugrahane Allah wa karomihi lan kamulyaane Allah. Geus ilahi itu. Amin ya rabbal alamin. Entos sakitu? Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sallallahu a'lam. Tadi mana nama orang tabaruk terjemahkeun membaca terjemahan Allah. Da sakali deui hikmah-hikmah nu aya dina juz 2 yaitu merupakan pengulangan dari juz 1. Jadi entos kusim kuring tos dianggap tiasa sadayana. Pan keur kieu husnuzon perlu teh keur kieu. Mana aya waktu setengah jaman deui. Lieur eta ya. Lapar meureun. Ditarikeun suara hieng aja. Mana 269. Ayyuhas salik. Ayyuhas salik. Lapar. Leuleus. Yuk urang awas sasarengan. Wa annahu la budda li bina'i hadzal wujudi antan hadima da'imuhu wa antasluba karoimuhu. Dan bahwasanya bangunan alam ini pasti rusak binasa sendi-sendinya dan lenyap semua kesenangan barang berharganya. Ayyuhas salik. Terkadang kita suka mengejar hal-hal yang sifat duniawi, betul tidak? Habis waktu kita dipakai mengejar harta sampai lupa kepada Allah. Habis diri kita mencari pangkat di dunia ini yang mana pangkat itu akan habis. Betul. Bupati ada masa habis jabatannya ada. Gubernur ada masa habis jabatannya ada. Harta kita akan kita bawa mati tidak? Jabatan kita akan dibawa mati gak sama kita? Tidak. Matak cek di dia wa annahu la budda li bina'i hadzal wujudi. Dan sesungguhnya semestinya bagi bangunan yang ada ini, bagi segala sesuatu bentuk yang ada sekarang ini, antan hadima da'imuhu, penyanggahnya, sendi-sendinya pasti roboh. Wa antasluba karoimuhu, dan kemuliaannya akan dicabut kembali oleh siapa? Allah. Jadi kalau kita ingin gagah selamanya, jangan menggantungkan kita dengan hal-hal yang bersifat duniawi. Maka bergantunglah kita kepada siapa? Allah. Karena segala sesuatu yang ada di dunia ini semuanya akan roboh, semuanya akan hancur kecuali Allah. Maka gantungkanlah kita kepada siapa? Allah. Tembuskanlah kita ke hadrat Allah yang tidak akan pernah rusak, yang tidak akan pernah hancur. La ilaha illallah, la maujuda illallah. Hikmah salajengna pan kudu beres. Fal akilu ayo sasarangan. Fal akilu man kana bima huwa abqa afroha minhu bima yufni qad asyraka nuruhu wa zaharat tabashiruhu. Maka orang yang sempurna akal ialah yang lebih suka atau gemar pada apa yang kekal daripada yang rusak lenyap, karena telah terang nur hatinya
dan tampak tanda-tanda bukti nur itu pada seri mukanya. Ayyuhas salik, eta mang eta aya titik di dinya kurang geunaheun teh. Mun koma rada geunaheun eta titik jadi siga titik di dinya gitu. Berarti nyambung keneh. Fal akilu orang yang berakal. Kita ingin disebut orang yang berakal, kita pengen disebut orang yang berakal, pengen. Nah, bagaimana sih prinsipnya orang yang berakal itu? Lihat, menurut Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, fal akilu orang yang berakal itu man, yaitu orang kana bima huwa abqa, kana yaitu orang bima dengan sesuatu, huwa yang mana sesuatu itu abqa abadi, afroha orang tersebut lebih bahagia, minhu daripada bima yufni, daripada dia bangga dengan hal-hal yang rusak. Ya lihat, artinya mana? Orang yang berakal adalah orang yang lebih bergembira dengan segala sesuatu yang abadi daripada dengan sesuatu yang musnah. Sedangkan ai urang mah bungah keneh simkuring naros. Aina jujur, si mah simkuring. Bungah keneh celeg aya nu mere mobil atau bungah keneh bisa tahajud. Jujur, cek hawa nafsu urang. Bungah keneh aya nu mere mobil atau bungah keneh bisa salat tahajud. Cek hawa nafsu mah bungah keneh dibere mobil, nu padahal mobil mah bakal musnah, nu padahal mobil mah bakal ruksak, nu padahal duniawi mah bakal ruksak. Saha nu moal ruksak? Allah. Tah jalma anu berakal mah leuwih keneh bunga mikiran segala sesuatu nu moal ruksak, mentingkeun segala sesuatu nu moal ruksak nyaeta saha? Allah. Tibatan fokus kana masalah dunia nu bakal ruksak. La ilaha illallah. Cek kamari menang teu boga mobil, menang teu? Menang teu boga motor, menang. Ngan cukuplah mobil dan motor dan jabatan dan pangkat, cukuplah ada di dalam genggamanmu, tapi di dalam kalbumu hanya fokus untuk Allah. La ilaha illallah. Apabila akil sudah begitu, qad asyroko, maka bercahaya apa nuruhu, cahayanya orang yang berakal, wa zaharat dan zahir apa tabasyiruhu, kabar bahagia baginya. Jadi lamun urang geus kitu berbahagialah, dan insya Allah cahaya hatinya selalu bercahaya. Hikmah salajengna jadi nyamung tina fal akilu fasorofa bal anhado nyamung keneh. Hikmah salajengna ima daek dikupingkeun teu sabodo dari mah ngalinur we sim kuring geus laleuleus geus lieur teh leng-lengan Pak bieu ke sang tiis lieur leng-lengan awas sasarengan fasorofa an hadhihi dari mughadiyan wa a'rada anha mu'alliyan falam yattakhidha watanan wala ja'alaha sakana. Maka ia memalingkan muka dari dunia ini dan mengabaikan dengan memejamkan mata dan berjalan terus atau meletakkan di belakangnya, maka tidak menganggapnya sebagai tanah air dan tempat tinggal. Tadi orang yang berakal teh orang yang lebih suka dengan dengan dat yang maha kekal daripada dengan sesuatu yang rusak. Jadi apabila kalau kita masih lebih suka hal duniawi daripada hal-hal yang lebih memfokuskan diri tembus kepada Allah, berarti kita sudah berakal belum? Akalnya sempurna tidak? Tidak. Tuh. Kemudian fasorofa, si akil tersebut berpaling, memalingkan an hadhihi dari tina ieu
desa tina ieu dunya mugdian bari manehana meuremkeun socana. Meuremkeun socana. Jadi menang tuh boga dunya, menang. Ngantong diasupkeun kana naon? Kana hate. Tong tika panon teh fokus tika wiridan teh, wirid waqiah nu di wirid waqiah lain fokus ka Allah tapi nu katingali teh eta we sayap enmek nu katingali teh. Tuh. Padahal kalau akil itu lihat, orang yang berakal fasorofa an hadhihi dar, dia berpaling dari dunia mughadiyan dengan memejamkan mata, wa a'rado anha muwalian, dan dia menghindarinya dengan membelakanginya. Tukangan we dunia mah tukangan. Jadi lain alladiyat lubuk amamak lain nu kumaneh dicari lain. Anu ku urang dicari hareupeun mah saha? Allah. Dunia mah tukangan, syukureun, non? Syukuran lamun dunia nuturkeun. Tepan kitu, lamun urang nu ditujuna saha? Allah, maka dunia nuturkeun. Dunia mah tukangan we. Cenah nuturkeun urang. Hartos teh. Jadi lain teu kudu boga dunia, cek tadi gitu. Seorang akil mah ditukangan dunia teh. Di naon cenah? Ditukangan. Jadi dalam artian lain urang nuturkeun dunia, lain urang kudu ngudag-ngudag dunia, tapi dunia sina nutur-nutur urang. Mana falam yatakhidha watonan, orang yang berakal tidak menganggap dunia ini sebagai waton, sebagai tanah air, sebagai tempat tinggal. Wala ja'alaha sakanan, dan orang yang berakal tidak menjadikan dunia ini sebagai tempat tinggal. Karena orang yang berakal, dia menganggap tempat tinggal yang sebenarnya yaitu nanti di mana? Di akhirat. Dunia mah hanya bayangan saja, dunia mah hanya jembatan saja. Jadi lamun urang ayeuna fokus ngagugulung masalah dunia, sarua jeung ngagugulung jamatan, sarua jeung ngagugulung jamatan. Contoh ti ieu bade ka Selabintana, mentas wahangan Cipelang. Bade ka Selabintana aya wahangan naon cenah? Cipelang. Are ka Selabintana teh cicing we dina jamatan, kira-kira nepi moal ka Selabintanana? Moal. Kitu oge urang cicing di ieu dunia, dunia mangan saukur jamatan, lain tempat salilana, lain tempat salilana. Itulah orang yang berakal. Selanjutnya, yuk orang awas. Bal anhadul himmata fiha ilallahi ta'ala wasara fiha musta'inan bihi fil kudumi alaihi. Tapi dia membangkitkan cita-citanya di dunia hanya untuk Allah. Orang yang berakal itu orang yang semangat cita-citanya itu bukan mengejar dunia, bukan mengejar apa, tapi semangat mengejarnya itu ingin usul kepada siapa? Allah. Ingin usul kepada Allah. La ilaha illallah. Lanjut. Dan dia berjalan di muka bumi dengan memohon pertolongan Allah seraya menghadap kepadanya. Dan dia diam di muka bumi ini, tiada lain tempat dia berlindung hanya kepada siapa? Allah. Salajengna pamazalat mati sarengan pamazalat matiyatu ajmihi la yakiru qararuha daiman tisyaruha ila an anahot bihadratil qudsi wa bisatil unsi mahalul mufatahati wal muwajahati wal mujalasati wal muhadasati wal musyahadati wal mutalaati
fasaratil hadratu mu'asyasha qulubihim ilaiha ya'wuna wa fiha yaskunun. Tuh. Maka tetap terus kendaraan semangatnya tidak berhenti. Oh, iya. Tuh, semangat seorang yang berakal itu tidak pernah berhenti. Terus Ia tunggangi ketetapan hatinya sebagai kendaraan dan sekalipun tidak pernah berhenti, sehingga ruh turun di hadirat kesucian dan hamparan keintiman di tempat saling membuka atau mukasyafa, mufatah, saling menemani atau mujalasah, muwajahah jeung Allah teh. Terus nanti berdialog atau muhadasah, saling menyaksikan atau musyahadah, dan saling memperhatikan atau mutola'ah. Maka hadirat Allah menjadi bersarang hati mereka. Kesanalah mereka berlindung dan di sanalah mereka menetap. Ayyuhas salik Labbaik. Jadi orang-orang yang berakal, mereka bersarang di hadrat Allah, mereka tinggal di sana. Lanjut. Faidza nazalu ila sama'il hukuki aw ardil hududi fabil idni wat tamkini warusukhi fil yaqini falam yanzilu ilal hukuki bisu'il adabi wal ghaflati wala ilal hududi bisyahwati wal mut'ati bal dakhalu fi dzalika billah walillah wa minallah wa ilallah. Tadi ketika orang-orang yang berakal, yang sudah makrifat kepada siapa? Allah. Mereka tadi bermesraan dengan Allah, dengan di hadrat Allah. Tapi ketika mereka turun, nu dimaksud dina tengahna aya dina sisina sarahna, fa idza nazalu ila sama'il hukuk, ketika mereka turun bersamaan dengan makhluk, au ardil hudud atau bagian-bagian bumi, pabil izni maka dengan izin Allah, wa tamkini dengan tamkin Allah, warusuhi dan dengan keyakinan, dengan ketetapan fil yakini dalam keyakinan, falam yanzilu ila hukuki, mereka tidak turun terhadap hak-hak bersama makhluk, bisu'il adabi wal ghaflati, dengan su'ul adab wal ghaflati dan lupa. Jadi walaupun mereka sudah sampai ke hadrat siapa? Allah, mereka tetap biasa saja bergaul dengan sesama apa? Makhluk. Untuk geus tembus ke Allah teh kalah jadi naon? Nganggap remeh makhluk, tidak. Mereka tetap tidak su'ul adab, tapi mereka husnul adab. Terus Bang Nusa, bacalah ya, terus dibaca jangan terjemahan aja. Sok. Maka apabila mereka tiba di langit, yakni menunaikan hak kewajiban, atau turun ke bumi yang berarti menurutkan hawa nafsu, maka keduanya itu dengan izin dan keyakinan yang mendalam. Karena itu tidak menunaikan kewajiban dengan menyalahi adab atau kelalaian. Tidak. Jadi lamun aya disebut wali tapi tara salat, tara naon, itu wali bukan? Bukan. Terus. Demikian pula bila menurutkan hawa nafsu, bukan semata-mata dorongan syahwat yang meluap atau kesenangan duniawi, tetapi mereka masuk ke dalam kedua-dua bagian itu dengan bantuan pertolongan Allah dan untuk keridhaan Allah, menurut tuntunan Allah, serta berharap kepada Allah. Terus di situ bermainnya Pak orang yang makrifat itu. Billah, lillah, binallah, ilallah. Kunaon usaha? Diparentah usaha ku Allah. Kunaon make daek ini usaha? Karena tadi kunaon make daek usaha? Diparentah usaha
ku Allah, aya perintah Allah. Aduh. Walillah usaha teh karena naon di? Allah. Terus nanti wa minallah menang untung batik eta teh di saha teh? Ti Allah. Menang untung batik teh ilallah, dipakai ibadah, dipakai bekal urang kekuatan ibadah ka saha? Allah, lain dipakai poho ka Gusti Allah, la ilaha illallah. Hikmah salajengna, ayo orang awas sekarang. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin. Amin. Liyakuna nazari ila haulik wa quwwatika idza adkhaltani wastislami wan qiyadi ilaika idza akhrajtani waj'al li min ladunka sultanan nasira. Yansuruni wa yansuru bi wa la yunsaru alayya yansuruni ala syuhudi nafsi wa yufnini anda irati hissi. Dan katakanlah, Tuhanku, masukkan aku. Aminan. Amin. Tuhanku, masukkan aku ke tempat masuk yang benar. Amin. Dan keluarkan aku. Masukkanlah aku ke tempat yang benar. Kira-kira Bapak masuk ke Azaniyah ini ke tempat yang salah atau yang benar? Benar. Masuk aina diajar ngamalkeun zikir bertorikoh. Dikirnya yang benar atau yang salah? Benar. Jadi diibaratkeun lamun jalma ngamalkeun zikir, manehana teh bagaikan ulat nu sok ngateulan ka batur asup kana naon tah? Ngabuleun sorangan kana kepong. Adkhilni mudkhala sidqin, dalam artian lamun hileut teh mah tuh asup kana tempat anu benar. Terus dan keluarkan aku di tempat keluar yang benar. Ketika amin. Dan ketika itu siapa? Si ulat sudah menjadi kupu-kupu, dia keluar di tempat yang benar dan dia menjadi semakin benar. Tingali nu asalna hileun sok ngateulan batur, leumpang ge kakarayapan, tapi manehanana geus leukeun, geus napaan diri sorangan, manehanana bisa hiber ka mana-mana. Tah urang ge mudah-mudahan sing jadi kupu-kupu. Amin. Amin. Terus agar penglihatanku tertuju kepada daya dan kekuatanmu. Amin. Ketika kau memasukkanku, dan kepatuhanku hanya untukmu ketika kau mengeluarkanku. Amin. Dan berikan pula kepadaku dari sisimu kekuatan yang menolong. Amin. Yang membelaku. Amin. Yang menolong denganku. Amin. Dan kekuasaan yang tidak menjatuhkanku. Amin. Kekuasaan yang membantuku menyaksikan nafsuku, dan kekuasaan yang melenyapkanku dari kuasa indrawi. Amin. Hikmah salajengna. In kanat ainul qalbi tanzuru ila annallaha wahidun fi minnatihi fasyari'atu taqtadi annahu la budda min syukri khaliqatihi. Jika mata hati melihat bahwa Allah satu dalam anugerahnya, maka syariat menuntut keharusan syukur kepada makhluknya. Menurut hakikat, apapun siapapun yang memberi sesuatu kepada kita, hakikat nama eta teh saha nu masihan teh? Allah. Nu masihan teh saha? Allah. Tong kagok Allah. Tapi menurut tuntunan syariat, kita pun harus berterima kasih. Kita pun harus bersyukur kepada sesama makhluk. Asupkana qaidah man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Seseorang yang tidak pernah bisa bersyukur kepada siapa? Manusia, maka dia sama saja tidak pernah bersyukur kepada Allah. Harus balance. Terus wa anna fi dzalika ala salasati aqsamin ghafilun munhamikun fi ghaflatihi wa wiyad dairatu hissihi wan tamasat hadratu qudsihi fanadharul ihsana minal mahlukina
walam yashhadhu min rabbil alamin imma tiqadan fasyirkuhu jaliyun wa imma istinadan fasyirkuhu khafiyun. Ayyuhas salik labbaik. Terjemahna pemirsa. Sesungguhnya dalam hal itu manusia terbagi ke dalam tiga golongan. Dalam masalah menghadapi pemberian dari Allah, manusia itu terbagi ke dalam berapa? Tiga. Lanjut. Orang yang satu, orang yang lalai dan binasa dalam kelalaiannya. Nah, satu orang itu ada yang apa? Yang lalai. Mungkin termasuk saya, bukan mungkin, pasti itu saya. Saya suka lalai. Terus menguatkan bagian indrawinya sehingga ia melihat kebaikan datang dari makhluk dan tidak menyaksikannya turun dari Allah. Orang yang lupa itu orang yang penglihatan indrawinya itu, hisiknya itu terlalu kuat sehingga dia lupa segala pemberian itu dia tidak melihat dari sisi Allahnya, tapi dia hanya melihat bahwa pemberian itu hanya dari makhluk. Jika itu berupa keyakinan, maka ia telah melakukan syirik yang nyata. Contoh, misalkan Mang Jaya diberi duit ku Mang Umar, manehana teh ngan teu bisa tembus ka Allah bahwa ye nu mere duit teh sebenarnya masaha Allah, tapi manehana ngan saukur pegat ka Mang Umar. Nekad ke dina teh bener ieu teh pamere saha si Umar, mentok di si Umar, maka eta teh disebutna teh syirik jali, syirik anu nyata. Terus, dan jika hanya penyandaran, maka ia telah melakukan syirik yang samar. Contoh ieu sok minang ke urang, ieu teh da urang teh tadi teh contoh si Jaya dibere duit ku si Umar, cek si Umar teh nuhun dalamun eueuh maneh mah Gusti teh mau mere duit ka urang tah. Jadi pamere Gusti disandarkeun ka saha? Ka si Umar. Berarti itu syirik istinad, dalam artian syirik penyandaran saja. Disebutnya syirik khafi. Lanjut. Wa sahibu haqiqatin goba anil khalqi bisyuhudil malikil haqqi wa baniya anil asbabi bisyuhudi musabbibil asbabi fahuwa abdun muwajjahun bil haqiqati zahirun alaihi sinaha salikun lit tariqati qad istawla ala madaha ghaira annahu ghariqul anwari matmusul asari wa qad golaba sakruhu ala sahwihi wa jam'uhu ala farqihi wa fana'uhu ala baqaihi wa ghaibatuhu ala huburihi. Ahli hakikat, sahibul hakikat. Nu tadi empan teh jalmi teh ketika menghadapi pemberian teh tadi aya nu naon cenah? 3. Poho lali ngan sauk poho ka saha? Ka Allah. Ngan saukur eta teh inget teh ti saha we? Makhluk. Ayeuna nu kadua nu kadua mah nyata sahibul hakikat. Lenyap dari makhluk dengan menyaksikan raja yang hak. Aya di nu kadua mah sahibul hakikat. Dia hanya melihat Allahnya saja. Nu kasaberha mah ye? Kadua apa? Jadi sejaed mere duit kasih bakar cek si bakar teh nuhun tengah nuhunkeun kasih naon teh? Kasih tadi saha? Kasih bakarna teh. Nuhun Gusti. Jadi ngan saukur tembus ka saha tah? Ka Allah. Terus dia juga panah atau lebur diri dari penyaksian pembuatan sebab. Itulah hamba yang menghadap dengan hakikat. Tampak cahaya jelas hakikat padanya. Ia telah menempuh tarekat atau jalan dan ia telah menguasai penghujungnya. Ingat, seseorang yang ingin sampai ke tingkat hakikat itu harus salikun lit thariqah. Bebeakan jalema ngaku orang ahli hakikat, ngaku orang ahli hakikat, nyaho kana sabenerna tentang ieu, nyaho tentang sabenerna tentang ieu, tapi manehanana henteu nyekal kana amalan thariqah. Saur pangarsa uwa 1000 kali dia tidak akan pernah bisa. Lanjut. Hanya saja ia tenggelam dalam cahaya, terputus dari makhluk. Mabuknya mengalahkan kesadarannya. Ketergantungannya mengalahkan keterpisahannya.
panahnya mengalahkan bakoknya, serta lenyap mengalahkan hadirnya. Jadi ai mah terlalu ngejos, Pak. Terlalu naon ieu? Ngejos. Ai tadi mah ningali tengan saukur ka makhluk, hungkul ka Allah naon? Poho. Ai ayeuna mah ka Allah hungkul, tapi poho ka saha? Ka makhluk. Teu ningali sisi makhlukna teu. Jadi ai nu mare teh langsung ka saha? Ka Allah. Nah, ieu nu kadua. Duk itu sebutan sohibul hakikat. Aya di nu katilu. Lanjut. Wa akmalu minhu abdun syaribun fazdada sohwan wa goba fazdada huduron fala jam'uhu yahjibuhu an jam'ihi wala fana'uhu yasudduhu an baqaihi wala baqauhu yasudduhu an fanaihi yu'ti kulladzi kistin kistahu wa yuwaffi kulladzi haqqin haqqahu. Yang ketiga, dan ini yang lebih sempurna. Nah, jadi ini yang ketiga dan ini adalah yang lebih sempurna. Balance ini sob. Adalah hamba yang minum dan bertambah sadar. Maksud minum di sini orang yang minum yang menerima limpahan dari siapa? Dari Allah. Maksudnya minum teh bisi minum naon itu? Hamba yang minum dan bertambah sadar serta lenyap dan bertambah hadir. Ketergantungan dia yang ini mah sadar ini pemberian dari siapa? Allah. Terus ketergabungan tidak menghalangi dari keterpisahan dan keterpisahan tidak menghalanginya dari ketergabungan. Juga panahnya tidak menghalanginya dari bako dan bakonya tidak menghalanginya dari panah. Dia memberikan pada setiap bagian haknya dan memenuhi hak kepada yang berhak. Jadi panah di dia mah ai fana mah tadi langsung lebur ka saha? Ka Allah. Sakabeh makhluk teh lebur. Ari bako mah nganggap makhluk teh naon? Aya. Jadi masih kena menganggap naon ai bako mah teu diliwat makhluk teh henteu. Eta naon eta? Bako. Tuh. Ari nu katilu ieu mah nyata nu akmalu anu leuwih sampurna manehanana walaupun manehanna sedang bermesraan dengan Allah tapi dia tidak lupa dengan siapa? Makhluk. Begitupun ketika dia sedang bermukhalithah dengan makhluk, dengan sedang bercampur dengan makhluk, tapi dia tidak lupa terhadap siapa? Allah. Intinya nama balance. Ketika ada seseorang yang memberi contoh, dia mengutamakan bersyukur kepada siapa? Allah, tapi dia juga tidak lupa kepada manusia itu sendiri. Mana dulu sampurna? Nyata anu nomor katil. Salajengna. Wa qad qala Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Maaf, ini hikmah yang selanjutnya. Menurut pandangan saya yang bodoh, ini adalah masih sambungan dari yang atas tadi. Dalam artian tadi penting kita bersyukur kepada Allah, juga bersyukur kepada siapa? Manusia. Nah, ini dicontohkan oleh Sayyid Abu Bakar. Wa qad qala, sayu sesarengan. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu li Aisyah radhiyallahu anha lamma nuzilat bara'atuha minal ifki ala lisani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Aisyah, ushkuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat wallahi la ashkuru illallah. Dallaha Abu Bakrin alal maqamil akmali maqamal baqail muqtadal libatil asari. Wa qad qala Allah ta'ala anishkur li wa liwalidayk. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la yashkurillaha man la yashkurin nasa. Wa kanat hiya fi zalikal waqti mustalimatan an syahidiha ghaibatan anil asari falam tashhad illal wahidil qahhar. Abu Bakar Siddiq berkata kepada Aisyah radhiyallahu anha ketika turun ayat Baro'ah. Ayat maksud Baro'ah di sini ada yang tahu asbabun nuzul surat
Quran surat An-Nur ayat 11 sampai ayat 19 Iya. yang bahwa pada waktu itu dulu bahwa Sayyidah Aisyah itu pernah dituduh berselingkuh. Sayyidah Aisyah itu dulu pernah dituduh oleh orang-orang munafik, dituduh berselingkuh dengan, tadi saya tulis ceritanya, dengan Sofwan bin Al-Mu'attah As-Sulami dalam Sirah Nabawiyah seperti itu. Jadi dulu Sayyidah Aisyah itu pernah dituduh selingkuh oleh orang-orang munafik, yaitu yang menuduhnya tadi saya tulis, yang menuduhnya itu yaitu bukan, kalau Sofwan itu, jadi Sayyidah Aisyah dituduh selingkuh dengan Sofwan, yang menuduhnya itu Ubay kalau tidak salah tadi. Yang menuduhnya itu ya Abdullah bin Ubay bin Salul. Yang menuduhnya itu siapa? Abdullah bin Ubay bin Salul. Ini panjang ceritanya. Ketika sedang perjalanan pulang setelah perang. Nah, Sayyidah Aisyah itu dulu pernah dituduh selingkuh, Pak. Panjang tapi ceritanya. Tapi bahkan pada waktu itu pun Kanjeng Rasul pun karena wahyu belum turun, Kanjeng Rasul pun sempat ada keraguan terhadap Sayyidah Aisyah pada waktu itu. Ternyata cacak Nabi pernah ngalaman galau, pernah ngalaman galau, pernah. Bahkan Sayyidah Aisyah pada waktu itu keluarga Nabi, Sayyidah Aisyah tidak sampai keluar 1 bulan karena ada gunjingan berita itu. Memilih diam. Sofwan pun seperti itu. Padahal Sofwan itu termasuk pemuda yang baik yang menjadi suri tauladan di kota Madinah tersebut. Nah, ketika ramai waktu itu, turunlah wahyu tentang baro'ah, tentang pembebasan Sayyidah Aisyah dari tuduhan itu. Dalam artian Allah memberikan wahyu kepada Rasulullah SAW bahwa Sayyidah Aisyah itu tidak selingkuh. Lihat di Quran surat An-Nur ayat 11 sampai ayat 19. Kalau saya baca di sini terlalu panjang. Nah, sok lajeng. Bisi pan itu ngabahas baro'ah naon gitu. Tulis isinya teh tentang tuduhan Sayyidah Aisyah dituduh apa? Selingkuh dengan Sofwan. Sofwan siapa tadi namanya? Dengan Sofwan bin Al-Mu'attah As-Sulami. Sofwan bin Al-Mu'attah As-Sulami dituduhnya itu oleh orang-orang munafik, salah satunya yaitu Abdullah bin Ubay bin Salul. Lanjut. Ketika turun ayat melalui lisan Rasulullah SAW, turunlah wahyu pencerahan dari Allah terus yang membebaskannya dari tuduhan kebohongan. Wahai Aisyah, berterima kasihlah kepada Rasulullah SAW. Nah, kemudian Sayyid Abu Bakar berkata kepada siapa? Sayyidah Aisyah. Aisyah sebagai Sayyidah berbeda bapaknya. Aisyah, berterima kasihlah engkau kepada Rasul karena Allah telah menurunkan wahyunya kepada siapa? Rasul. Tapi Sayyidah Aisyah menjawabnya seperti apa? Lanjut. Siti Aisyah menjawab, demi Allah, aku tidak berterima kasih kecuali kepada Allah. Jadi Sayyidah Aisyah tidak mau bersyukur kepada Rasulullah karena mungkin pada waktu itu masih terbawa baper, masih terbawa suasana. Karena Rasul sempat meragukan cintanya Sayyidah Aisyah kepada Kanjeng Rasul. Kemudian Abu Bakar menunjukkan kepada tingkat kedudukan yang lebih sempurna, yaitu bako, yang mengakui adanya makhluk. Tuh. Jadi Sayyidah Aisyah lamun kanu diibaratkeun kanu tilu tadi. Sayyidah Aisyah lebet kanu mana? Kanu kadua. Jadi mah hendak ngejosting ka saha tong manehanana. Tapi beliau ngejosting ka saha? Ka Allah. Sampai lupa bersyukur kepada siapa? Rasulullah. Berarti masuk pada kategori yang mana? Yang 2. Terus sedang Allah telah berfirman, bersyukurlah kepadaku dan kedua orang tua. Nah, kemudian Sayyid Abu Bakar menjelaskan ayat itu dalam artian syukur teh teu cukup ka saha hungkul. Ka Allah hungkul, tapi ka sasama jalma ge harus bersyukur. Eta teh akmal leuwih sampurna. Terus dan Rasulullah SAW bersabda, tidak bersyukur kepada Allah orang yang tidak bersyukur kepada manusia. Aisyah pada saat itu tercabut dari penyaksiannya pada waktu itu, lenyap dari makhluk, sehingga ia tidak menyaksikan kecuali yang Maha Esa dan Maha. Jadi Sayyidah Aisyah waktu itu terlalu panas sampai dia tidak melihat ketetapan makhluk. Paham? Jadi melihat cerita ini Sayyidah Aisyah masuk pada kategori yang mana? Kedua. Kalau Sayyid Abu Bakar masuk pada kategori yang ketiga karena mampu melihat sisi makhluknya di sana. Lanjut.
Inna qurratal aini bisyuhudi ala qadril ma'rifati bil mashhudi. Farrasulun sallallahu alaihi wasallam laisa ma'rifatun ka ma'rifatihi falaisa qurratu ainin ka qurratihi wa innama kulna anna qurrata ainihi fi salatihi bi syuhudihi jalala mashhudihi li'annahu qad asyara ila zalika bi qawlihi fi salati wa lam yakul bis salati idh huwa salawatullahi alaihi wasallam la takirru ainuhu bi ghairi rabbih wa kaifa huwa yadullu ala hadzal maqami wa ya'muru bihi man siwahu bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam u'budillaha ka'annaka tarahu wa muhalun ayyarahu wa yashhadu ma'ahu siwahu fa in qala qailun qad takunu qurratal aini bis salati li annaha fadlum minallah wa barizatum min aini minnatillah fa kaifa la yafrahu biha wa kaifa la takunu qurratal aini biha wa qad qala subhanahu wa ta'ala qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu fa'lam al-ayah qad aumat al-jawaba liman tadabbaro sirral khitabi idh qala fabidzalika falyafrahu wa ma qala fabidzalika fafrah ya Muhammad kullahum falyafrahu bil ihsan wa tafadduli wal yakun parhaka anta bil mutafaddili kama qala fil ayatil ukhra qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Nah, di sini panjang kalau dibahas, sudah silahkan saja dibaca terjemahnya. Tapi di sini bahwa tentang masalah kedudukan sholat, bahwa Rasulullah ketika sholat dia mampu menyaksikan keagungan Allah. Jadi qurratul aina Rasulullah mah ketika apa cenah? Salat. Hikmah sajenna. An-nasu fi wurudil minani ala salasati aqsamin. Farahun bil minani la min haitsu muhdiha wa munshi'uha walakin biwujudi mut'atihi fiha fahaza minal ghafilina. Orang manusia yang mendapatkan limpahan-limpahan dari Allah itu terbagi dalam berapa? 3. Ada yang bahagia atas pemberiannya saja, lupa terhadap yang memberi, lupa terhadap Allah. Dia hanya bahagia atas pemberiannya saja. Lanjut. Yasduku alaihi qauluhu ta'ala hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan. Maka saur Allah lamun maneh kitu kalakuan urang kitu siap-siape anu diboga ku urang, lamun urang poho ka Allah siap-siape ku Allah ditarik di secara tiba-tiba. Terus wa farhun bil minani min haitsu annahu syahidaha minnatan mimman arsalaha wa ni'matan mimman awsalaha. Yasduku alaihi qauluhu ta'ala qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Nu kadua bungah ku pamerena, karena kunaon bungah ku pamerena sabab ningali kanu merena. Bungah ku pamerena jeung dibungah nu kasabab nu merena teh saha? Allah. Terus nukatilu langsung nukatilu. Wa farihun billahi ma syaghalahu binal minani zahiru mut'atiha wala batinu minnatiha bal syaghalahu nazru ilallahi amma siwahu wal jam'u alaihi
fala yashhadu illa iyyahu. Nu katilu, nu nomor katilu mah tos teu fokus ningali pamerekna tapi ngan saukur katungkul ningali nu merekna, katungkul ku ningali Allah. La ilaha illallah. Hiji. Yasduqu alaihi qauluhu ta'ala qulillahu sumazarhum fi haudihim yal'abun. Hiji. Wa qad kapameng tamatkeun ya gini. Tamatkeun apa hiji. Wa qad auhallahu ta'ala ila Dauda alaihi wa ala nabiyyina alaihi salatu wassalam. Ya Dauda kul lisiddiqina bi falyafrahu wa bi dzikri falyatana'amu. Wallahu ta'ala yaj'alu farhana wa iyyakum bihi wa birridha minhu wa ayyaj'alana min ahlil fahmi anhu. Amin. Wa alla yaj'alana minal ghafilin. Amin. Wa ayyasluka bina masalikal muttaqin biminhu wa biminatihi wa karomihi. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Intinya bahagialah kepadaku. Jadi entong bahagia ku pamere Gustina tapi bahagia atas sahana Allah. Nah, bahagia ku bisa zikirna cek nu dieu. Wallahu alam bisawab. Hapunten enjing da panginten tos moal ngaos di sim kuring mah moal aya di dieu. Hapunten bilih seueur sanes bilih tangtos seueur cariosan sim kuring anu lepat ngamurodna, lepat ngaos Arab hikamna, lepat cara penyampaianana seueur bahasa-bahasa anu kasar, mugi-mugi kersa ngahapuntenana. Ngahapunten bapak-bapak ibu-ibu sadayana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalawat sekali. Allahumma salli ala nabiyil